Ơ kon pơlei păng đơbôl, lăm rim sơnăm tơ rŏng loi hơbâu ŭnh hnam tơnuh, tơjê̆ tơnuh păng rim bơngai chính sách lăm apŭng Đăk Bơ char Gia Lai, hlôi đei tơjê̆ jên tŏh iŏk đơ̆ng phŏng jang Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng, wă atŏk iung pơm jang sa, tŏk kơjung yua iŏk, chŭt pơngot tơjur tơnuh păng 'net 'net atŏk iung lăm jơhnơ̆ arih, tơgŏp kăl tih pơm kiơ̆ kơnao tơjur tơnuh tĕng kuăng păng a kơjăp, wei wer sơđơ̆ng jơhnơ̆ arih xã hội lăm tơring. Ŭnh hnam mai Đinh Thị Prom oei 'bơ̆t pơlei Klah Môn xã Yang Bắc, sơ̆ ŭnh hnam dơnuh lăm pơlei. Ŭnh hnam đei 5 sào teh sơmă, yua ư kơ đei tôm jên pơm jang kơna jơhnơr arih mơdunh lăm pơngot dơnuh. Truh sơnăm 2014, yua đei khul mai o sa tơrô̆ păng dơ̆ng tang măt păng Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng, mai Prom hlôi pơma dơnuh păng klo apinh tŏk iŏk 20 triệu, răt 'bar tŏ rơmo wih rŏng. Đơ̆ng rŏng 2 sơnăm, rơmo hlôi su đei 'bal hlông. 1 sơnăm đơ̆ng rŏng 'noh, klo kăn mai hlôi tĕch pơdro rơmo đei kơjă 29 triệu, wă hơmet hnam oei păng pơih ani tĕch pơdro 'bơ̆t pơlei. 'Bơ̆t đei 'biơ̆ jên, mai răt dơ̆ng teh păng pơm jang. Truh dang ei klo kăn mai hlôi đei 3 hecta teh pơtăm kơtao, pêng tŏ rơmo, jơhnơr arih ŭnh hnam sơđơ̆ng. Sơnăm 2017, ŭnh hnam mai hlôi chŭt tŭk dơnuh. Ŭnh hnam inh 'bơ̆t 'nao jur oei kơdih tơnap tap dêh, ưh đei pơgar wă pơm jang sa. Đei khul mai o kơdiong dơ̆ng tang măt ăn tŏk iŏk 20 triệu hlak jên, lei bre nhi răt rơmo, dang ei đei su kon. 'Bơ̆t kon rơmo tih, lei tĕch pơdro iŏk jên răt mir pơm ani tĕch pơdro, dang ei ŭnh hnam oei arih kư̆m sơđơ̆ng. Khul mai o kơdiong xã Yang Bắc dang ei đei 1348 hội viên tơ'bŏk hôp akŏm 'bơ̆t 10 chi hội. Lăm pơyan tơ rŏng đei jên tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng, rim hội viên mai o lăm xã Yang Bắc sơđơ̆ng tơiung pơm jang rong sem tơ rŏng, atŏk thu iŏk wă hơdoi băl chŭt tŭk dơnuh. Dang ei đei 167 ŭnh hnam hội viên mai o lăm xã tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội, akŏm jên hre đei 5,9 tih. Kơjăt kơsô̆ pơm jang 'noh kăl tih sơđơ̆ng ăn kơ hội viên mai o kư̆m thoi lĕ kon pơlei 'bơ̆t tơring tơiung pơm jang kinh tế, lei dôm sơnăm tơ rŏng đei jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội hlôi tơgŭm ăn kơ lơ hrĕng hội viên mai o kư̆m thoi kơ kon pơlei tơiung pơm jang chŭt pơngot tơjur dơnuh sơđơ̆ng, tơgŏp pơm tơplih gah kinh tế păng jơhnơr arih lăm tơring. Gah mai o kơdiong, xã hlôi pơm 'lơ̆ng tơdrong dơ̆ng tang măt ăn tŏk iŏk lăm ŭnh hnam dơnuh păng rim ŭnh hnam chính sách nai. Năr âu 'nhŏng Lầu Văn Phùng oei 'bơ̆t pơlei Mông xã Gia Hội, chĕp ba 50 triệu hlak jên truh ani jang sa wă pơdrêu. Păng 'nhŏng 'nâu minh năr gĭt kăl, yua đơ̆ng rŏng 4 sơnăm tŏk iŏk, ŭnh hnam 'nhŏng ưh kơ sĭ pơdrêu tôm jên tơm păng oei pơm hnam oei sơđơ̆ng. Ngân hàng Chính sách ăn tŏk iŏk jên lei răt 'bar tŏ rơmo, đơ̆ng noh rơmo su kon, rŏng đei 2 3 sơnăm lei tĕch pơdro wă pơm hnam, pơtăm 'long keo, đơ̆ng noh jơhnơr arih ŭnh hnam kư̆m sơđơ̆ng. 'Bơ̆t xã Gia Hội, đơ̆ng rim khul tơpôl thoi lĕ khul wei lăng cho jang, khul mai o kơdiong, khul cựu chiến binh, khul adru tơdăm, Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng hlôi pơjao kơsô̆ jên loi 21,7 tih đơ̆ng 11 tô tŏk iŏk. Rim sơnăm tơ rŏng đei jên kơsô̆ 'nâu hlôi tơrô̆ lơ ŭnh hnam dơnuh 'bơ̆t xã chŭt tŭk dơnuh. Pơm kiơ̆ nghị định 78/2002 đơ̆ng Chính phủ, đơ̆ng sơnăm 2004 truh dang ei, Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng hơdoi păng rim khul tơpôl chính quyền cấp xã hlôi pơjing tô tŏk iŏk 'măn kơdeng truh 100 klah hrĕng rim pơlei pơla tổ dân phố lăm apŭng. Truh dang ei, akŏm jên hre đơ̆ng rim khul tơpôl đei loi 232 tih, akŏm đei 5550 ŭnh hnam tŏk iŏk, 'bơ̆t 121 tô 'măn kơdeng păng tŏk iŏk. Khul tang măt gô wei lăng truh pơtho tơ'bôh ăn kơ ŭnh hnam tŏk iŏk jên tơlĕch pơm jang trŏ 'blep. Sơđơ̆ng kơsô̆ jên tŏk iŏk wă sơđơ̆ng ăn kơ ŭnh hnam dơnuh păng rim ŭnh hnam chính sách nai kiơ̆ kơjăt. Sơđơ̆ng wă rim bơngai gơh tŏk iŏk, sơđơ̆ng tơpă tơpăt, tơguăt păng atŏk 'lơ̆ng liĕm lơ̆m tŏk iŏk jên. Pơgơ̆r Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭng akŏm hơdai păng rim khul tơpôl ling lang hơmet păng atŏk 'lơ̆ng lơ̆m pơm jang đơ̆ng rim tô 'măn kơdĕng păng tŏk iŏk 'bơ̆t rim pơlei pơla tổ dân phố. Và vấn đề thứ tư là sẽ chỉ đạo ngân hàng chính sách của